Saroan na i-record na gadan mantang saruma ng lugadan makalihis na malubong nin buhay sa nangyaring landslide sa Purok 1 Barangay Aname, Amlabo, Camarines Norte alas 8:30 nin Banggi kaining Disyembre 1. Binisto ang lugadan na si alias May, 49 anyos, residente Candao ng bitan na lugar mantang gadan sa pangyayari ang esposo kaini na si alias Eli, 52 anyos. Sigun sa ipatura kan Labo Municipal Police Station, nangyari ang insidente sa kasagsagan kan mga pag-uura na kausakan shearline asin amihan kan nasabing aldaw. Tulos man ining ipig-report kan mga kabarangay kan mga biktima sa kapulisan, makalihis na madiskubre ang sa indang kamugtakan. Ginandagan po natin ng investigasyon. May nagpaabot dito sa atin na may nangyari po ngang landslide doon sa nasabing barangay sa Anamiam sa isang bahay po na nabagsakan ng lupa galing sa itaas nila. Kasi nasa tabi po ito ng kalsada kung saan po nirespondihan po ng ating kapulisan doon at karoon po ng recovery and retrieval doon sa dalawang biktima. Pigdara pa man ang lalaking biktima sa Labo District Hospital Alaga Daina uminabot pang buhay. Padagos man ang nagpaparahay sa Camarines Norte Provincial Hospital ang esposa kaini. Panahon naman po ngayon, yung along the highway, nagkaroon na po tayo ng road clearing. Kasama po natin ang MDR natin, saka yung engineering natin, saka DPWH. So, passable na po ang lugar. Pero ito pong sa bahay nila ay mismo na po yung barangay ang nagtutulong, pati yung kapulisan natin doon na maalis na po yung bumagsak na lupa doon sa nasabing bahay. Sa presente, nagpapadagos pa ang pigigibong clearing operation sa lugar kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.